Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Mog bagiye dhahaiti goijjé Nolboinnat. Beci hóraf hotá. Fúnte bezar lage de hotá, lekin ettefakor dar no uçedde, ettefakor ar de asé koume hamor juhutor bafedde guccá, dar, izzot, cisín dilor bútore no aiyédde, hétolla añára zeddúr foóñsibar asé, héddúr no foóñsi, cúru udda gorí no fari, foóñsibar hotá felaiyóre zeçé zaiyum buli hoóir, eçé cúru udda gorí no fari. Kiyá? Añára ziyán cis hoilam, ettefakor híyanor zoriya, gairotor ehsasor zoriya, aijja zulum noiya gorí ar uggúa cúru goijjé de, híbattú cíkar óidde. Nolboinnat, Nolboinnar mazé Mufizur Rahman hóor falla mori giyói de íba. Ziba mori giyói, íba Mufizur Rahman en hoiyé. Tóile gáñthi loiyóre duré né, manúic zibare dhahaiti goijjé íba gáñthi loi duré né yián só. Dinor bela aiyóre keén keén gorí dhahaiti gorér en hoilé, dinor mazé aiyóre ziba gáñthi asé, gáñthittu eddinolla karfi diyé, tuáñra ratiya no neilló en hoi, ek raitolla bana. Karfi diyé de, tuáñra ratiya no neilló. Ab tuáñra ratiya no neilló en hoódde óile, manúic neeli farer ná ar. No neilló hoiyé atikká mo, manúic ekka han uwa uwa mikká. Hétekkonor mazé 12-13 zon dhahait bonduk loi loiyóre ratiya góillai. Hítara zudi itarar loi militeri loiyóre, e bagi loiyóre zudi hát asé, hát nai de óile, ítara hotábattára hoiyóre no aiyé de óile, eddin age, zeddin raitta dhahaiti goríbo, dinor mazé karfi diyé, hoóde tuáñra aijja raitta no neilló. Yíakkán hoi felaiyé. Ratiya dhahait góillai, ítara góror mazé dui tin bái asé, zarar eçé dhahait góille. Kúf maramari, dóradóri, mari ki farer né? Tará yó dogoda male bouri, kiyá dhahait de hoi faijjé de uwa. Foila Rohingya hotá hoiyé. Forotte abar Mog hotá, Borma hotá hoór, Mog hotá hoór, miyai juai hoór eriya. Akérattú sabut óilo de dhahait. Bútore bout góthona asé, bout thaim. Ekkán diyan no, bout thaim. Héndilla thaimor mazé maramari cúru óiye de hé ottót. Duñri zai gáñthi loiyóre 50 fut anik duré. Gáñthi loi óite fare 50 fut anik duré. Beci issá maincé siné, doóinor maincé siníbo deri. Kissú maincé beci issá siné, gáñthi loiyóre 50 fut duré. Iín hoóidde héndilla. Í hotágin masalan Mondur maincé ena zanit fare. Oinno oinno elakar maincé nozaníbo de hétalla, keén keén goríyore ham yián gorédde, hétalla buliyóre yíanor sébok yían bekkúne fúne fan. Tóile 50 fut duré gáñthi loi, gór dhahaiti gorédde yían loi. Uggúa manúic duñri zaiyóre, tin báiyor bútottú ek báiye duñri zai, gáñthir mazé añáráre dhahaiti gorédde, añár góror mazé dhahait goillé de, bonduk loi aiccé de, eén de, teén de. Ziyán hoitó giyé, hítara eçé boá gorí aijjé. Ítara ar ikká aitó no de. Kiyá? Manúic uggúa hom fori giyói. Ítara ki goijjé? Ikká aitó no de. Gáñthir manúic iíniya. Iín keéngorí goríbou dé, híyan akólolla bóliyoré cis yián hoó zadde. 2012 mazé añárár Fattirkilla Zulafara hoódde híyanoré héngoríyoré haitté diya. Keéngorí, héngorí haitté dé. Hone Mogé, Bormá aiyóre haitté dé noó, iín Mogé, Mogé haitté dé. Yíanor mazé misá hotá hoi faribá né? Mogé haitté dé noó, en hoi faribá né? Bormáye rep goijjé, Bormáye guli goijjé, Bormáye kún goijjé, híin Bormáye goijjé dé. Híba eggúa tekgaindha, híba eggúa sira torika. Ibá ki? Ibá te síteme Mogé goijjé dé, bana Mogé. Fara fara haçe haçe fúrai félai din Mogé goijjé dé. Te en hoódde óile Mogór loi fítino zodi manúic hodúne maincé mili zuliyóre añára tákiyum en hoódde kitab ibá bera háñzai féla foribó sak gorí. Kitab ibá ki gorá foribó dé? Sak gorí háñzai féla foribó dé. Mili zuli tákitam bóliyóre tákibollá taráttu séi dil hódiyan táito bóliyóre añáráre hámaka tuáñra yó decót accíla dé, tuáñra nozaiyó goi, tuáñra eçé táko, tuáñra nozaiyó goi, tuáñra de asé decót tákile añára Bormár loiyóre fait gorí fariyum, hotá yían tarár torfótti añárar eçé aitó. Te hé hísabor uore yí aiyér dé hondila, tará nize baze haçi añáráre lorai diyé dé, lorai dedde, maredde, haçedde. Bormáttu bonduk loi, tarár foincáin Bormár bútore golai di, híntu bonduk nelai loi añáráre nize baze haçedde, maredde. Bas. Ebar buzí sógoi ki soledde yían. Ebar buzí sógoi ki soledde yían. Tóile 50 fit dure ezzone, ek báiye duñri dhakito giyé 50 fut dure asé dé manúic íbare. Ó bái, en ókkol militeri ókkol bout foriso no táibo né, dahe bazare zodi januar tók, januar uddá manúic ínoré siné, íba uitaró góror manúic diyam. Ín de insán. Hítara eçé buagara ejje hodé noloris. Aitó no de, ítara eçé mari, suri mari, foranoré labadon gorí. Mone ze mone hoó zendila mone hoó héndila gorí gorí giyói. Foila cútti hóbor óla ókkore uitaré bazar, itaré bazar, itaré bazar, clear cut nohór, akerottú zaiyóre Mog bagiré sabut gorí diyé. Rakkáinte dho, zibá asé íbaye dhamra thaik goijjé dé. Nolboinnar mazé, yíanoré, nolboinnar ekkán ki hoó, pendu perang né ki hoó? Náki ar ekkán hoó falla nam Mog Borma hotár mazé. Hoói no farir, Borma hotát ki nam hoó? Náki pendu perang hoó de hade biloré. Baki raká añárar fot híba no. Keéngorí dhahaiti gorér yían soó, dháke gáñthi asé dé óile udda, gáñthi híbar mazé ítara ettefak gorí dhahaiti gorí goittó goille dé óile, tuñí yíanoré ki báfiba, ki goríba, yíanoré buzíbolla bóliyoré cis yían hoó zade. Toi gáñthir uore tuñí nirbór gorí tái no faribá dé, dhahaiti híntu aibó dé goríbolla. Dhahaiti híntu aibó dé goríbolla. Te hé hísabor uore baki tuñí ki gorí faror, ki nizoré nize safety ki di faror, no faror dóile ehsas goró. No faror dóile ehsas goró. Añáttu ki gorá foribó dé? Aññí te añár fuaindóre sómoli no farir, añár baforé sómoli no farim, añár zerfua uggúa juan óiye dé íbaré sómoli no farim. Kiyólla? Gíraye zodi kétir mazé gíra de de kéti hái felaibó goru sóole sómolibólla. Decór mazé fulic fiyada táke de, dec sómolibólla, koumoré sómolibólla. Zaga híyanot mazé zodi gíraye kéti hái feladde óile, fulic fiyadaye dhahaiti goredde óile, táibar honó rasta nái. Táibar honó ki nái? Rasta nái. Étal Mog bagiye, Mog bagiye zaráre dhaki, zará Mog bagit gólibolla hoór, zará gairot, zaráttu maa bafe lazol lazol faní loiyóre gusól no gorá ói mottor, corom háiyar porda tar hanot mazé fúnai no de, imanor kolmar jozbat ziyán asé yían tar hanor mazé foóñsai no de ói mottor, e maa bafor fuain híine iín goríbo hámaka. Tóile ítarattú fusar gorí so. Mog bagi de yá dhahaiti goijjé, rep ó goijjé. Manúic haitté maijjé, dóijje sijjé, dhahaiti ó goijjé. Yá keén lattottí, Mog bagit goilto hoódde tui, yá keén lattottí. Goille de híinor fundot mazé eddúr dur no óibo né gu. Kiyá héçe dúbi hoçé? Bairé tairé ana ziyót yót tottí fundí adot asé hísabe honó ailo hañsat tasat boiyóre mari di félai faillí. Horainna óile tui dúbi hoçé, tolla eçe gúrai kene, Mogor fundor mazé eddúr dur gu no né. Peiñare mui udda fundí ede honódin táibo né, ting singe fundí ede táibo né honódin. Kiyólla ítara fundúa, ítara kúb dicá gorí fua de, zodi napi tapi loiyóre zodi háiyo, tarattú fundúa nafak. Fundúi no faribi, guor mazé át bazai no faribi, kilin gorí no faribi. Héçe gu, kajiye kú, hodo Mogor fundot gu. Kajiye kera de, hodo Mogor fundot dara de, hodo Mogor fundot mazé, fottí Mogor Bormar fundot mazé, hono haimor matá, noóile hono darguar matá, hono ekkán. Ín foijjé dara. Gu fundot asé. Héçe góliyóre de koumor kamiyabi hásil goitté hoódde, ó lazul lazul no dóro de. Eé? Kiyal goró nizor gairotoré. Aññí hon, aññí ki gorír, mukóttu ki nelair. Aññí hon, aññí ki gorír, mukóttu ki nelair. Ín beci zoruri. Behétor, yar bade bura siddá fara, kiyari fara, uga thamari felaiyé duizon, gairote nuaçedde. Ezzon mori giyói, cóhid ói giyói, ar ezzon cóhidor fotót. Toi zara ziín goijjé híinor babote bout kissú hotá ókkol roiyé, onoráre foóñsai diyum, fari de héddur. Ze decót goddar, íte pordecót goddar, kiyá ítattu lazol lazol faní ítaró no dóre. Lazor faní, corom háiyar faní taró no gore, no dóre. Añára eçe musolmani goráile kudduoni faní di. Corom zagat faní dili nuça honódin en hoódin kudduonir mazé faní dhále diya, thiañ di di dhála foré. Azaimma ene kudduonir mazé faní dháilto no de. Ín foórai giyói niki? Ítarare híin uddá no dhále de.